Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, i ja pe kita ringan i bas paksa enda. I jenda ibagiken kami kerna suplemen tambahen i bas bahan PJJ GBKP tertanggal 15 seh 21 Juni 2025. Dage kekelengen ni Tuhan, mari sipebulat ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. O Dibata, Bapa kami si mulia, ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan, maka i bas paksa enda iberekenNdu man kami kesempaten guna radu ras memperlengkapi diri i bas kami ngikuti PJJ i bas minggu enda. Pengarapen kami maka kuasa Kesah Si Badia enda ndemi pusuh kami, ngajari kami, seh maka alu tangkas ras payo banci iangkai kami kerna kataNdu. Enda toto ras sembah kami, Bapa. Reh kami arah Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan si jadi bahan PJJ man banta minggu enda tersurat i bas 1 Korinti 4 ayat 1 seh ku ayat 5. Bagenda kata Dibata si seh man banta. Rasul-rasul Kristus. Arus min iakuindu maka kami enda kap suruh-suruhen Kristus dingen pengurus erta-erta Tuhan, si ertanggung jawab kerna rahasia Dibata. Sekalak pengurus arus teridah, maka ia kalak si terteki kap. Enda me si la banci lang i bas sekalak pengurus. Soal kitik nge kuakap e adi aku iperiksandu ntah iadili kalak si deban. Janah aku jine pe labo kuperiksa bangku, sabap bersih pusuh peratenku. Tapi labo e ngatakenca maka aku la ersalah. Tuhan me pagi si meriksa aku. E maka ola biasaken ngukum kalak ope denga seh paksana. Tapi timailah ngayak reh Tuhan. Iterangina me pagi rahasia-rahasia si gelap denga, janah ipetangkasna isi pusuh peraten manusia si terbuni. Kenca bage, maka sekalak-sekalak ngaloken pujin i bas Dibata nari, sue ras si patut ialokenna. Terjeng i jenda kata Dibata si seh man banta. Kekelengen ni Tuhan, i bas sada organisasi tentu lit periodisasi pelayanen sada kepengurusen. Ngatakenca maka i bas enggo dungna masa pelayanen sada kepengurusen, seh ka me enda paksana ilakoken pemilihen pengurus si mbaru. Secara khusus, maka i bas piga-piga bulan ku lebe enda, Unit Persekutuan Kategorial ngelakoken mupel ntah pe musyawarah pelayanan, guna nehken laporen dahin-dahin si enggo ilakoken, dingen ipertanggungjawabken janah i bas mupel enda me ilakoken pemilihen pengurus si mbaru. Pengarapenta maka, sue bagi tema si seh man banta paksa enda, sekalak pengurus arus jadi pengurus si terteki. Tema si seh man banta i bas PJJ-nta minggu enda e me pengurus si terteki. Tapi tema kecil, musyawarah pelayanan persekutuan kategorial. Kekelengen ni Tuhan. Maka i bas paksa enda, penungkunen si seh man banta, uga kin si nikataken pengurus si terteki? Kai si jadi palas maka banci jadi pengurus si terteki? Kata Dibata si seh man banta enda me si jadi palas man banta. Maka kekelengen ni Tuhan, surat 1 Korinti enda itulis Rasul Paulus man perpulungen Korinti. I ja Rasul Paulus enda pernah berkunjung ku Korinti, e me kota pelabuhan si nggeluh i bas keduniawian. Tentuna arah surat enda pe Paulus menjawab kiniragun perpulungen e. I ja perpulungen e pe pernah ielai Rasul Paulus ya. Melala pandangen-pandangen, kiniragun-kiniragun si kedungenna mpeturah perubaten ras perpecahen. E maka Rasul Paulus mereken pandangen si jelas kerna erbage-bage persoalen, baik e kerna kegeluhen ras kiniteken. Persoalen ntah pe masalah si ibahas Paulus e me kerna perpecahen i bas perpulungen Korinti. Si palasna e me kerna kesetian, ntah pe pihak si ngatakenca maka ia lit i bas golongen Paulus ntah pe Apolos. Janah piga-piga kalak Kristen i Korinti e mengkritik Rasul Paulus sebab niakapna i bas diri Rasul Paulus e la lit kinibeluhen i bas ngerana, la lit kepentaren bage pe karisma si banci iergai i bas dirina. Guna si e me Rasul Paulus mbela dirina ras pe mabai perpulungen e i bas pengangkan si tepat, si payo, i bas memandang diri Rasul Paulus, ya, menghakimi dirina selaku rasul Tuhan. E maka i bas ayat 1 ibabai Rasul Paulus perpulungen Korinti guna ngakui ia selaku suruh-suruhen Kristus, si patuh man Kristus. Desken suruh-suruhen si patuh man tuanna. Sekalak suruh-suruhen e jadi sekalak si penting tupung ndalanken perentah tuanna selaku utusen. Tentu lit otoritas kuasa tuanna e si nibabana. Selaku suruh-suruhen Kristus, lit kap otoritas, lit kap kuasa i bas diri Rasul Paulus i bas ndahiken dahin e, ras selaku jadi pengurus si lit tanggung jawab i bas ngurus erta-erta Tuhan, e me kerna rahasia Dibata. Rahasia Dibata si nimaksudken i je e me kerna pemeteh ntah pe pengangkan secara kiniteken si enggo ipercayaken Dibata. Janah Dibata ersura-sura maka pengurus e banci terteki. I bas bahasa Yunani terteki i jenda make kata pistos, si ertina setia. Terteki kap. Jadi pengurus si terteki enggo pasti setia ia i bas ndahiken dahinna. Labo soal kinijagon ngerana, labo soal kepentaren ntah pe karisma. E maka nina Rasul Paulus, soal kitik nge kuakap adi periksandu ntah iadili kalak si deban aku. I ja paksa si e kekelengen ni Tuhan, alu cermat isiksiki perpulungen e ia mengkritik ntah pe ndarami kesalahenna. Tapi e la penting kal man bana, sabap ia jine pe labo iperiksana bana ngatakenca kekelengen ni Tuhan. Asa ngasupna, enda enggo berusaha Rasul Paulus, ya, i bas setia subuk i bas kata bage pe perbahanen, sabap bersih pusuh peratenna. La lit i bas pengingetna maka lit kesalahen si nilakokenna i bas hubungenna ras kalak Korinti. Enggo ipesehna Berita Si Meriah alu setia. Enggo iajarina ia kerina alu setia. Tapi labo e ngatakenca ia la ersalah. Labo e ngatakenca ia la erdosa. Enda Tuhan me pagi si meriksasa ia. Uga kal pe perpulungen e niksiki, mengkritik, nalahken Paulus, penghakimen Tuhan e nge si jadi perhitungen si tuhuna, labo pengakap secara manusia. Sabap Dibata meteh seh ku bas pusuh peraten manusia si mbegesna. Manusia banci ibuali, tapi Dibata labo terbuali. Ieteh Dibata kerina alu tangkas. E maka, ola biasaken ngukum kalak, nina Rasul Paulus, sabap labo sietehkenna pusuh peraten manusia. Tapi sanga reh pagi Tuhan, iterangina rahasia si gelap, ipetangkasna isi pusuh peraten manusia si terbuni. Tuhan si meteh, apai si mehuli, apai si lang. Sekalak-sekalak ngaloken pujin i bas Dibata nari sue ras si patut ialokenna. Alu bage kekelengen ni Tuhan, arah Kata Dibata si jadi bahan PJJ-ta minggu enda, lit piga-piga hal si jadi poin penting man banta. Si pemena, pengurus si tertegi e setia kap. E maka selaku jadi sekalak pengurus si tertegi, setialah i bas ndahiken dahin selaku sekalak pengurus. Jadi sekalak pengurus e labo soal kinijagon, labo soal kepentaren ntah pe karisma, tapi soal seberapa setiakah kita i bas ndahiken dahin e. Si peduaken, jadi pengurus si tertegi e tentu palasna e me otoritas, kuasa si rehna i dur Tuhan nari. Maka pengurus si tertegi e, e me suruh-suruhen Kristus kap. Si peteluken, i bas ndahiken dahin e ku lebena pasti melala kal pandangen, kritiken, deba lit kang hujaten ras si debana macam begelah. I bas si enda asa ngasup gegehta, tertegilah kita subuk i bas ngerana ntah pe perbahanen. Berusahalah kita mereken si terbaik arah dahin si idahiken kita e. Si peempatken, pengurus si tertegi e tangkas kata, tangkas ukur, bersih pusuh peratenna i bas ndahiken dahin e. Sebab Dibata tangkas ietehna ku bas pusuh peratenta. Kai si jadi motivasi ras tujun guna jadi sekalak pengurus enda tangkas i lebe-lebe Dibata. I bas si lakoken kita e, ntah uga gia pendahinkenta e, e ipetangkas Dibata me pagi kerinana e. Janah i babo kerinana maka Dibata pagi si ersimulih arah kai si nidahiken kita e. Seh maka paksa enda iajuk kita, marilah jadi pengurus si tertegi i bas dahin si enggo ipercayaken man banta. Enda kata Dibata si seh man banta. Tuhan si masu-masu katana. Amin.